Selâm aleyküm, sayğılı seyaatçılarımız! Sizni büyük sevgi ve zevq ile bizim yayınımıznıñ nevbetteki çıqışına davet etemiz. Efirde Heşteg işte yayını ve bugün programmamızda. Demirci dağınıñ sırları ve efsaneleri. Turistik marşrutını meraqlı Funa qalesinden başlaymız. Qalede tapılğan unikal artefaktlar. Biz Demirciniñ şimaliy ya da cenübiy capına köterilecekmiz. Kavkazskaya plenitsa ve Demirci, Nikulinniñ teregi ve Ninanıñ yırı. Hayallar vadiysi, yani Dolina privideniy, turistlerniñ eñ sevimli yeri. Küneşli alanda Demirciniñ atları ile tanışuv. Demirciniñ eñ yüksek cenübiy noqtasını kim qorçalay, bilesiñizmi? Dostlar, bugün biz siznen beraber Qırımnıñ eñ belli ve gizli dağlardan birisini, yani Demirci dağını ziyaret etecemiz. Bunı yapmaq içün bizge ne kerek aceba? Eñ evelâ oñaytlı ayaqqap, suv, güzel taqım ve kamera, çünki bu acayip manzaralarnı mıtlaqa çıqarmaq kerek olacaq. Azır olsañız, yürüñiz! Demirci dağı Aluşta şeerinden on, on beş kilometr mesafede yerleşmekte. Bu yer musafirlerni tek öz güzelliginen degil de, öz mistik ikâyelernen ve efsanelernen de celp ete. Demirciniñ eteginde sürgünlikten evel yaşağan qırımtatar halqı da bu yerniñ küçüni qayd ete edi. Dağnıñ capları Qırımnıñ bay tarihını saqlaylar. Bugün beraber Demirciniñ rivayetlerini ögrenecemiz. Bir sıra ayrette qaldırıcı tabiat körünişler, mistika ya da tabiat? Pek meraqlı olacaq! Demirciniñ yetegine yetmek içün sizge Aluşta rayonında yerleşken Demirci, yani Luçistoye köyüne kelmek kerektir. Tamam mında bizim ve siziñ turistik yolu başlanacaq. Belli olğanı kibi, köy tamam dağda yerleşken edi, amma küçlü zelzelerden soñ insanlar aşağa tüştiler. 1805 senesiniñ oktâbr 14 Aqmescitniñ qazasınıñ malümatına köre, Demirci köyünde 297 İnsan yaşay edi, episi qırımtatarlar. Demirci özeni yanında ise cami bar edi. Avgust 21 künü 1945 senesi köyge Luçistoye adı berildi. Zemaneviy köyçiginiñ yaşayışı pek faal, hususan raatlıq mevsimde. Bazı yerli sakinler Demircide ekskursiyalarnı keçireler, bazıları ise bağçada ösken lezetli meyvalarnı satalar. Evelsi aytqanımız kibi, köyniñ qırımtatar serlevası tamam Demirci edi. Rivayetlerge köre, mında bütün Qırımğa belli olğan demirciler yaşay edi. İkâyemizni Demirciniñ eteginde yerleşken Funa adlı qalesinden başlaymız. O, öz zamanları müim olğan yükseklikte ve eski İpek yolunda yerleşti. Onıñ viraneleri saqlanıldı, al-azırda bu açıq avada turğan müzey. Funa. qalesini köyde tapmaq pek qolay. Er yerde mahsus malümat tahtalar bar. Kerek olsa, yerli sakinler de sizge yardım eterler. Qale Feodoro çarlığını qorçalamaq maqsadınen tahminen 1423 25 senesi quruldı. Yarım yıldan soñ Funa küçlü zelzele neticesinde bozuldı. Öz devamlı tarihında qale çoq vaqialarnıñ şaatı oldı. Yüz yıl devamında arheologlar araştırmalar devamında territoriyanıñ tek 30 faizini ögrendiler, şunıñ içün, şübesiz, Funa daa çoq sırlarnı saqlay. Belli fakt, o zamanları dağ Funa serlevasını taşıy edi. Bu adı tütüngen, yani dımyaşayasâ kibi tercime etile. Sebebi belli, bu sıq-sıq asılğan dumanlar ve bulutlar. Dostlar, bazıları tüşüneler, bu savut Buratino mültfilmden. Amma yoq, onıñ serlevası Pifos ve bu aqiqiy artefakt. Ey, sayğılı dostlar, onıñ yaşı beş yüzge yaqındır, tek tasavvur etiñiz. O zamanları Funa qalesinde onı buzdolap kibi qullana ediler. Şimdi ise turistler onıñ içine, ebet, hatıra içün kapiklerni qaldıralar. Biz de aynı yapacamız. Dostlar, Funa qalesinden acayip manzaralar açıla. Anda uzaqta ise, e, doğru, Aluşta şeeri. Şu zamanları o ceneviz halqlarınıñ topraqları olıp, Aluston serlevasını taşıy ediler. Demirci yaylası Qırımnıñ eñ populâr turistik noqtalardan birisi sayıla. Şunıñ içün yarımadamıznı ziyaret etken musafirler mıtlaqa bu yerni öz cedveline kirseteler. Söz sırası, Demirci tek seyaatlarnıñ mühlislerini degil de, masallarnı, efsanelerni sevgenlilerniñ diqqatını celp ete. Bundan da ğayrı, belli olğanı kibi, tamam Demirci yanında bir çoq kino eserleri çıqarıldı. Deyler ki, Demircige köterilmek qıyın degil. Yahşı, yahşı, teşkiririk, asılında farqlı marşrutlar bar, em de maşna yardımınen, em de atlarnen köterilmek mümkün, amma biz, elbette, cayav. İnternette olğan malümatqa köre, bu yolunı siz eki saat devamında keçe bilesiñiz. Töpege alıp ketirgen yol o qadar qıyın degil. Bazı turistler töpege atta ufaq balalarnen köterileler. Dostlar, Demircede şimaliy ve cenübiy caplar, yani sklon bar. Bugün biz siznen beraber tamam cenübiy capnıñ eñ yüksek noqtasına yol alacamız. Belli olğanı kibi, demirci bu qırımtatar sözüdir. Bazı menbalarğa köre, Dağ ve köy mında yaşağan belli demircilerden öz adını aldı. Elbette, er kes dağ aqqında efsanesini de eşitkendir. Sanki, dersiñ, keçken zamanları dağda işkir halq yaşay edi, amma tuvğan topraqlarnı duşmanlar zapt etmege niyetlendiler. Şu zamanı Funanıñ töpesinde bir demirci yaşay edi. Usta duşmanlarğa Silâlarnı yapa eken. Bir kün demircige güzel qız Mariya kele ve silâlarnı yapma dep yalvara. Demirci ise onı öldüre. Şu zamanları dağ yıqıla ve bütün duşmanlar taş tübünde qala. Ne kerçek, ne yalan, biz bilmeyik, amma dağ demirci ustalarnen bağlıdır, bu 100%. Söz sırası, şimaliy capı cenübiy capına köre daa da yüksektir. Raqamlar aqqında aytsaq, Şimaliy demirciniñ yüksekligi 1356 metr, Cenübiy demirciniñ ise 1239 metrni teşkil ete. Çoqusı turistler ise tamam Cenübiy demircige yol alalar. Dostlar, tamam bu yerden biz siznen beraber Demirciniñ eñ yüksek noqtasına köterilecemiz. Şu qapılarğa kiremiz ve anda resmiy çıqış bu yer aqqında bütün seyaatçılar bileler. Yürüñiz. Kiriş serbest, yani bedava, amma mında sizge meraqlı ekskursiyanı ya da atlarda kezintini teklif eterler. Bu, elbette, endi bedava degil. Adam mında çoq, atta fotosuretni yapmaq içün nevbette turmaq kerek olacaq. Belli olğanı kibi, tamam bu taraflarda efsaneviy Kavkazskaya plenitsa adlı kino çıqarıldı. Bu terekke ise Nikulinniñ cevizi deyler. Ne içün, añladıñız? Gde-to na belom svete, Tam, gde vsegda moroz, Trutся spiной medvedi O zemную ось. Mimo plывут stoletiya, Spят подо льдом моря, Трутся об ось medvedi, Вертится zemlya. La-la-la-la-la-la-la, Вертится bıstrey zemlya. La-la-la-la-la-la-la, Вертится bıstrey zemlya. E, doğru, tamam bu terekten belli aktör cevizlerni ata edi. Bundan da ğayrı, tabliçkada yazılğan terekniñ yaşı 180ge yaqındır, tek tasavvur etiñiz. Bu terekni tanıysıñızmı? O da çekimlerde iştirak etti. E, doğru, tamam bu terek yanında Vitsa Ninağa yırlamağa yardım etti. Demek, sayğılı seyirciler, bu efsaneviy, mence o efsaneviy terek yanında biz sizler içün añaneviy bahşışımıznı qaldıramız. Bizge fotosuretlerni yollamağa unutmañız ve keyfiyetli kinonı seyir etiñiz. Bu efsaneviy taşında ise, e, doğru, Nina Şürikke yırladı ve oynadı. Будет туман клубиться, белый, как медведь. Где-то на белом свете, там, где всегда мороз. Ebet, şimdi bu turistlerniñ eñ sevimli yerlerden birisi, çünki er kes mında ya da fotosuretni yapmaq, ya da videonı çıqarmaq ıntıla. Biz de istisna degil, elbette ki, bunı endi yaptıq. Şimdi, sayğılı seyirciler, elbette ki, sizde bir sual peyda oldı, ğaliba, bu taşlar nereden mında peyda oldılar? Bu taşlar, sayğılı dostlar, mında zelzeleden soñ tüştiler ve, elbette ki, kinonıñ çekimlerde olar yoq edi. Siziñce, bu büyük taş yanında nasıl şekilde fotosuretni yapalar? Ebet. Demek, Demirci dağı kireç taştan, qumdan ve konglomeratlardan ibarettir. Dağını teşkil etken bazı yer soylarınıñ yaşı bir milliardqa yaqın eken. Konglomeratlar, bu tınma dağ yer soylarıdır. Oña üç esas qurulma kire, çaqıl, taş, yani galka, farqlı qum parçaları ve tsement. Elbette, bütün bu ilmiy neticelerni añlamaq, belki de, qıyın, amma Demirciniñ taşları kerçekten de unikaldir. Şu cümleden, bu yerler alâ da alimlerni celp eteler. Söz sırası, yol boyu siz pempe kvartsını tapa bilesiñiz, biz de qıdırmağa niyetlendik. Mına, bu ğaliba oşay. Mında daa bir qaç bar. Endi men bay insanım. Qızılçıq, dostlar! Elbette, şeerde onı tek bazarda körmek mümkün, mında ise terekte piştimi eken? Az qaldı, daa pişmedi. Taş qarışıqlıq, yani kamennıy haos, tamam böyle bu yerge deyler, tabiat tarafından yaratılğan unikal taş sergisi. Bazı konglomeratlarnıñ büyükligi çoq qatlı evlerge yaqın, tek tasavvur etiñiz. Bu küçlü omravlarnıñ, yani obvalnıñ neticeleri. Olardan eñ qavflı soyu 1894 senesi yüz berdi. Şu zamanları, evelsi aytqanımız kibi, yanında turğan köyniñ bazı evleri basıldı. Al-azırda bu celp etici bir yer, taşlar mında pek büyük. Şübesiz, Demirciniñ eñ güzel ve belli yerlerden birisi Hayalar vadisi, yani Dolina privideniy. Ne içün Dolina privideniy? Bazıları deyler, bu ad mında ösken otlarnen bağlı. Sanki dersiñ, olardan bazı insanlarda atta galütsinatsiya peyda ola. Ekinci versiyağa köre, büyük taşlar, mında olğan sıq-sıq duman ve bulutlar bazı zamanları pek qorqunçlı körüne. Üçünci variant, mence, Eñ meraqlı, Brokinskiy qayalı, Brokinskiy prizrak, meraqlı ve Qırım içün unikal olğan bir tabiat körünişi. Oña köre, eger de Demirciniñ üzerinde bulutlar olsa, siz olarnıñ üstünde öz büyük taldañıznı köre bilesiñiz. Qayalar vadiysinde olğan figuralarnıñ tış qıyafeti sanki dersiñ kün devamında deñişe. Bu er kezni ayrette qaldıra. Şunıñ içün çoqusı seyaatçılar mında tamam bütün kününi keçirmege teklif eteler. Yol boyu ava bir qaç kere deñişti, küneş, bulutlar, duman ve soñra kene de küneş. Biz yavaş-yavaş dağnıñ mistik taraflarını da köremiz. Bu yerde, elbette ki, öz fantaziyanı işletmek kerek, çünki er bir figurası bir de bir qaramanğa oşay. Bu misal olaraq, siziñce, nege oşay aceba? Tüşüniñiz. Elbette, yol boyu siz çoq qoqulı ve unikal ösümliklerni rast ketire bilesiñiz. Bundan da ğayrı, elbette ki, faunası da mında pek bay. Söz sırası, Şimaliy Demircide öz zamanları mamontnıñ skeletini taptılar. Kiyik armut, yani aqlap, qızılçıq, itburun, alma ve bu tolu cedvel degil. Bundan da ğayrı, caplarında konglomeratlarğa ait olğan tragokant öse. Bu tiken pek qaflı, oña toqunsañız devamlı qaşınacaqsıñız. Muqayt oluñız! Açıq avada Demirciden Çatırdağını, Ayudağını ve, elbette ki, Aluşta vadiysini de körmek mümkün. Tek baqıñız! Bu küneşli alan ya da Solneçnaya polâna. Turistler mında toqtatılıp, raatlanalar ve, elbet ki, güzel fotosuretlerni yapalar. Dostlar, biz töpesine yaqınlaşamız. Baqıñız, meraqlı bir şey aqqında sizge tarif etmege isteymiz. Eger de Cenübiy Demirceden deñizge baqsaq, sol taraftan Sabera adlı vadiysi yerleşti ve tamam anda unikal taş mantarlar bar. Dostlar, az qaldı ve biz töpede. Söz sırası, menim artımda meraqlı bir taş eykeli tura. Seyaatçılar oña Sfinks deyler. Sanki dersiñ, o tamam Cenübiy Demirciniñ eñ yüksek noqtasını qorçalay. Dostlar, heştek işte öz maqsatqa iriştik. Biz Cenübiy Demirciniñ eñ yüksek noqtasında. Bütün Qırım sanki dersiñ bizim qollarımızda. Dostlar, halqımızda deyler, Vatansız adam, qanatsız quş. Biz öz Vatanımızda yaşaymız, şunıñ içün bizim qanatlarımıznı açıp, quş kibi Qırımnıñ yañı ve yañı yerlerini ögrenmege ve ziyaret etmege devam etemiz. Bugünki çıqışımız soñuna yetti. Millet telekanalından ayırılmañız ve heşteg qoymağa unutmañız.